Família boot Ministériu Públiku iha segunda-feira, loron 17 fulan Agostu ne'e, halo omenajen ikus ba Prokuradora matebian Ivónia Maria de Jesus da Costa Guterres, ne'ebé dedika an ba justisa durante tinan 20 liubá. Prokuradór Jerál Repúblika Nelson de Carvalho hateten, maske fizikamente matebian Ivónia la iha ona, maibé matebian nia obra hirak-ne'e sei nafatin sai memória istóriku iha Ministériu Públiku. Nelson afirma, aleinde profisionalizmu no kompeténsia, matebian Ivónia mós destaka ba nia kualidade umana durante nia prosesu tomak. Liu tinan 20, serve instituisaun ho dignidade. Dedikasaun, sentimentu boot kona-ba nia devér. Doutora Ivónia, fizikamente agora la iha ona ita-nia leet, maibé nia sei nafatin iha istória instituisaun ida-ne'e. No nia moris, ema hotu ne'ebé iha priviléjiu servisu no moris hamutuk ho nia momentu ida-ne'e, difisil tebes atu hetan liafuan loos hodi ko'alia kona-ba ema ida ne'ebé besik tebes ba ita. Ho nia partida, husik mamuk ida ne'ebé kle'an tebes iha ita-nia laran. Ha'u lakohi repete iha ida-ne'e perkursu profisionál Doutora Ivónia de Jesus, tanba ema sira ne'ebé ko'alia ona molok ha'u halo rekuperasaun, no ha'u ko'alia loloos, maibé ha'u hakarak subliña aspetu ida ne'ebé importante tebes iha nia moris. Doutora Ivónia sai parte husi istória Ministériu Públiku Demokrátiku Timor-Leste nian husi inísiu kedas. Nia halo klaru nu'udar majistradu judisiál ka juís iha Tribunál Primeira Instánsia ka Distritu Baucau iha tempu UNTAET, durante períodu tranzitória UNTAET nia tempu, entre tinan 2000 to'o 2025. Iha fatin hanesan reprezentante família matebian, Osório da Conceição agradese no hato'o kondolénsia kle'an ba Ministériu Públiku, ne'ebé durante matebian servisu hamutuk iha instituisaun ida. Solidariza ami-nia tristeza iha loron ida-ne'e. Ami mós agradese ba ami-nia alin, ami-nia oan ne'ebé maka ho nia tempu tomak serví Estadu iha instituisaun demokrátika ida-ne'e, reprezenta Estadu atu halo knaar iha prosesu justisa nia laran. Dala ida tan, lori família nia naran, keta durante ne'e ami-nia alin Ivónia, nia hala'o nia knaar, halo sala ruma hasoru ita-boot sira. Hasoru mós públiku em geral, iha ninia servisu. Dala ida tan, lori família boot rua nia naran, husu deskulpa no haraik-an husi ita-boot sira-nia perda. Matebian Ivónia moris iha postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque, iha loron 12 fulan Jullu tinan 1973. Nia hahú hanesan juíza iha Tribunál Baucau iha períodu UNTAET, 2000 to'o 2005. Enkuantu durante períodu servisu iha Dili, matebian Ivónia asume responsabilidade importante sira iha área protesaun ba direitu labarik no família, liuhusi nomeasaun hanesan responsavel ba sesaun kuradoria menór no família, to'o loron daikus nia hakotu iis. Aleinde ne'e, iha fulan Maiu tinan 2025, matebian Ivónia hetan kondekorasaun Orden Timor-Leste grau kolár husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Matebian hakotu iis iha loron 13 fulan Agostu, iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ho idade 53, ne'ebé husik nia kaben Gilda Conceição, no oan mane ida ho naran José Hélio Guterres da Conceição. Matebian hela iha aldeia Mura Rua, suku Santa Cruz, postu administrativu Nainfeto, munisípiu Dili. Tuir observasaun Timor Post iha presta omenajen iha edifísiu Prokuradór Jerál Repúblika, partisipa husi Prezidente Tribunál Rekursu, Afonso Carmona, Ministru Justisa Sérgio da Costa Hornai, Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Paulo Remédios, Provedór Direitu Umanu no Justisa Virgílio da Silva Guterres, no entidade sira seluk, inklui funsionáriu Ministériu Públiku sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.